Шупашкарта экологи уйӑхлӑхӗ пуҫланчӗ. Иртнӗ шӑматкун депутатсем, студентсем, обществӑлла организацисен хастарӗсем субботнике тухрӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ырӑ ӗҫе хутшӑнчӗ. Юр ирӗлнӗ май хӗл каҫипе пухӑннӑ ӑпӑр-тапӑр ҫиеле тухса пырать. Ҫавна май тирпей-илем кӗртес вӑхӑт ҫитрӗ. Ҫакна халӑхпа туса ирттересси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Хальхинче те скверсемпе парксене, урамсене тасатма ҫынсем йышлӑн тухрӗҫ. Галина Волкова субботнике кашни ҫулах хутшӑнать. Хамӑр пурӑнакан, иртсе ҫӳрекен вырӑнсене тирпейлесси кашнин тивӗҫӗ, тет вӑл. Эпир пенсионерсем ҫак районта пурӑнатпӑр, ҫавӑнпа хамӑрӑн район таса пултӑр тесе тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑнпа ӗнтӗ тухрӑмӑр та субботника. Пирӗн кашнин хӑйӗн ячӗпе кедр пур. Ҫавсене пӑртак кӑпкалатса, ҫемҫелетсе, тасатса тухас терӗмӗр. Депутатсем администрацире ӗҫлекенсем те хастар пулчӗҫ. Ҫӗнтерӳ асӑну комплексне йӗркене кӗртрӗҫ вӗсем. Хӗл хыҫҫӑн кунта тасатмалли пайтах. Ӑпӑр-тапӑра типӗ ҫулҫӑна михӗсене тултарчӗҫ. Ирӗлсе пӗтеймен юр куписене салатрӗҫ. Таса, илемлӗ ҫӗрте халӗ уҫӑлса ҫӳреме те кӑмӑллӑ. Ҫак субботник вӑл ырӑ япала, мӗншӗн тесен эпир ҫакӑнта ӗҫленине пирӗн ачасем кураҫ. Тата тепӗр енӗ пур те, Шупашкар хули вӑл хӑй яланах хӑйӗн тасалӑхӗпе мухтаннӑ. Пирӗн пата килекен хӑнасем ӗнтӗ пурте хула тасине палӑртсах тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа эп шутлап ӗнтӗ тепӗр хут каласшӑн, ҫак субботниксемсем кирлӗ, ҫак субботниксемсем яланах пулса тӑмалла. Эпир кунта халь юр перетпӗр, шӑлаҫҫӗ кунта, тирпейлеҫҫӗ. Пурте савӑнса, туслӑ пӗр-пӗринпе ӗҫлетпӗр, пурне те тухма йыхравлатпӑр. Экологи уйӑхлӑхне хула ҫыннисем хастар хутшӑнасса шанаҫҫӗ администрацире. Пӗр ҫын сурать, типсе пырать, халӑх сурать, кӳлӗ пулать тесе ахальтен каламан. Шупашкар тирпейлӗ те илемлӗ пултӑр тесе коммуналлӑ хуҫалӑхра ӗҫлекенсем те ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ. Ал айӗнче тӗрлӗ техника пурри пысӑк пулӑшу. Ҫакна Хӗрлӗ тӳреме пухӑннисем те пахалама пултарчӗҫ. Субботник пуҫланнӑ ятпа кунта хӑйне евӗр курав иртрӗ. Тавралӑха тирпей-илем кӗртес акци ҫу уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗччен пырӗ. Ҫак тапхӑрта хулара 110 йывӑҫ тата пинтем лартма палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Елена Михайлова, Екатерина Янгалакова.